Bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithwng chini Bubagrani imang. Tini mwkthang wng sithwng chini Bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithwng chini Bubagrani imang. Tini mwkthang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok dakti no komorwi thangthwng. Chwngno thwngwi tongnai rok dophani swrangmung nangthwng. Chini Bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Tiprasa ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Chini mathaino ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Chini mathaino ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Ani nokha wngkha muni wngwi tongjakmani, kusukjak tongmani. Ani nokha wngkha muni wngwi tongjakmani, kusukjak tongmani. Chini Bubagrani mwktwi hao ta kwlai sithwng. Chini Bubagrani imang tini mwkthang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok dakti no komorwi thangthwng. Chwngno thwngwi tongnai rok dopha. Belai hambai chini o jaga kok awai tongnai rokno, chini Kokborok ni channel rokno bishesh khe. Tini o jaga o chwng YTF ni chaitukmung bai ba Sikla Bodol, Tipra Mothani je Sikla Bodol ni phan bai oro 48 Koromsora bo haino tini bike rally khlaijagwi tongo. O bike rally khlaijakmani main karon hwnkha khe phainai salo Greater Tipraland ni sanmungno twi Delhi Abhijan, o Delhi Abhijan khlainani thangtani bo o jaga o kaisa tini bike rally bai khe chengjaknai. O chengjakmani jaga o tini ang belai kheno muitu mano, yakung hamya o swkango chini Tiprasa rokni kwpal to rajniti change wngwi bo wngya bo abo phaio thango, phaio thango, sorno jug wngo, hira jug wngo, hwnphai no tei jug swlaijakya. Lama lampra chini Tiprasa rokni belai kheno hamya. Bike accident wngwi accident to wngsukya, khegwi thangkha, hwnkhe silencer pipe nangwi yakung suit kannani se kosto hinphano bwkha tikiya tangwi hwnkha khe. Bike rally kaisa chini Tipra Motha o, chini Tipra dophano thansa khlai thani o bike rally ni obodan tongo. Bahai khe hwnkhe jephuru Tipra Motha NGO tongo, aphuru politics kwrwi kho, 19 din bike rally chwng sara Tripura gwnangwi khlaikha, sara Tripura gwnangwi khlai phuru tini oro je tongmani oboni, obo swk se sara Tripura o chwng aphuru bangthai ya kho. Hinba a je thansani Bubagrani thanini thansani boyarno twiwi je chwng Tipra dophano je 19-20 ta hoda tongmani no chwng Tipra dophani thansa khlai sinai hinwi je nongkhorlaimani a bike rally 19 din hadulwi bodolwi chawi tini je kok pirwi phaimani tini chwng nukha o thansani mario kwbangmano yapri sepaikha. Tini abo hai khaino chini o 48 Koromsora bo tini chwng mansak oroni tabuk chwng start khainai o Monuni start khai SK Para, SK Para ni phai yang o Hoku twi thangwi Nepal Tila twi 82 mile twi khe guriwi chwng phailainai. Chini paithak hwnkha hwnkhe train station o, train station o thangwi chwng aro bwthak lainai, aro paithak khlai lainai. Tamo khe jottoni thani o kokno kwcharmung tongnai je bike rally simi khlaikha, paikha abo ya. Bike rally ni bisingtwi chini o jaga o teisa thansa ni yapri manju lai phaiphikha. Tini o jaga o bike rally khlainani phaitani o kebo rangkhok puisa nijini hoite chalogwi maya hinphano je janija mantwi, je janija chuktwi, kebo ba thok nangkha, kebo ba nangya, kebo ba janija baino thok rok dawi tini phailaibaikha. Am bagwi borokno bo haino bwkha kaham bai lamsogo. Tai bwskangni sal chini obo choba chengdrop si ma hai. Paithak chini teibo tongkhu kwbangma, chini lama himnani ma kwbangma tongkhu baki. Am bagwi chini khajani sikla sikli tai chini okra chakra bebakno chwng jotono kwrwnglaijak. Tamo khe tini luajinai rok hwnkha hwnkhe YTF, am bagwi YTF rokno belai kheno hambai ma rio. Chwng jephuru puila songcha phuru, aphuru chwng obo hai khe maya. Kintu tini omswk khe nugwi borok, nugwi aswk khe khapang srango. Aboni bagwi tini suit chi kanmaya ang kaham khe. Haiphano bwkha tikiya. Haching ma samani Sanjit da sabdan swngmano ano. Bahai khe yakung se hamya khe bahai khe phai hinwi. Yakung choli ang tongphano bwkhale choliwi tongo o dophani bagwi. Am bagwi chwng o Tipra dophani bagwi chwng abo hai kheno ma chaitok lainai. Chwng abo hai kheno kha khamwi, chwng kha swlwgwi chwng samung ma tanglai sinai. Chini usulunani tai jaga kwrwi sukha. Usulumang, usulumang, usulumang chini dewalo nangwi thangkha. Chwng Greater Tipraland belai kheno nango. Tam bagwi hwnkha khe chini ha kwmarwk, kwmarwk, chini laibuma sukumujakrwk, sukumujakrwk tongo. Iko koyek din swkangni ghotona chini o ganao se Moinamao, Moinamao a jagao phaiwi rubber bagan bui aswk bosor bosor rubber rawi chai tongmani. O rubber bagano se phai buini bwsa phai bongni ha hwnwi sekna nai tong phaisa kha. Hwnkhe jodi chwng Greater Tipraland maya khe aboni solution mungsa kwrwi. Tini bike rally khaite khaite norok je tongnairok bo nugwi manano. Lama ganani joto bwrwiphang buphang kunu jaga khali kwrwi kha. Joto jagano buini bwsa phaiwi nok huk tangwi lama gana guni jotono ha kwmarwk kwmarwk. Aboni bagwi jotoni thani ono ani request, ani kobokmung tongnai. Phaidi, chwng tabukle tai o kwchak kuphur kormo kwkhrang hwnwi, o nini ani hwnwi chwng hoda bai hoda kheklai tongmani bui khekrio chwngno. Chwng khekya, chini Tipra dopharok belai kheno bwkha kaham. Phiya bui chwngno brainwash khaiwi chwng bai chwngno swkaknani chesta khaio. A jagao chwng kwlwgwi tongyawi, abono sisigwi, a je buini naslema, jolima, buini phemlokmano sisigwi chwng bubagrani bisingtwi o Tipra dophani thansa khlainani bagwi Tipra Mothani phan bai chwng swkangwi thanglainai. Jotono no belai hambai, tai kok kwcharmung narwk phiro. Tini bike rally wngmani jagao bo haino jotono jahate discipline bai naithotok nuthotok khe kebo bai kebo overtake khlai laiyawi. Tai chwng tei kaisa ma koyo, tam bagwi hinkhe chwng dophani samung tangna thangkha khe over excited ta wnglaijadi, over emotional ta wnglaijadi, chwng neutral e tongwi kutuk uansugwi chwng samung ma khailainai. Belai over excited abo bo tikiya, belai over emotional khe bo tikiya, chwng jotono no limit o toniwi chwng swkangwi ma thanglainai. Jotono no belai belai hambai, chini bubagra logi rikha, Tipra dopharok thansa wngkha.